cholinai. Cholinai, cholinai. Yakha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun. Mono kisa cover khaide, bhai. Thajani yapri senani. Tipra Motha ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Chini manthaino ma rinai. Chini manthaino ma rinai. Ramchandra Ghat Tipra Motha Block Committee bai chwng tini oro Podumoni block o deputation ma rwkha. Belai kheno kha duwi no ma rwkha. Karon chwng nai naikha, tabukni BJP IPFT hapang rok je public ni chini Tiprasa amchaio chwng je nai naikha je borok 3.5 bosor, 25 bosor Bamfront chamani yagulo phano chini puilano chwng nukjakha chini Thanglaisu je lama. Chini mo birat ekta 17ta village committee o chwng nai naikha je lama belai kheno hamliya. Ebong abo chwng mukhik bo onek bar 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 janokjakha. Chini borom gwnang tabuk chini EM bo time to time phai bo janokha, kintu kame kam kichu khlaijakliya. Aboni bagwi chwng tini BDO saheb no saka, dakti dakti lama nwng PMAJY phano wngthung, othoba PWD phano wngthung, jesa khe bono dakti dakti o lama rokno khlai ma rwnai. Abo twi chwng onek khon kok salaikha, bo tabuk joto jaga no chithi swinai, abo bo kok rwkha. Abo hai kheno rega tabuk phano chwng oro nai naikha, bono chwng 30% phano cover wngya kho. Kintu tini April, May, June, July, August, September sai thangkha khai. Tini prai 6 mas kachi kachi o 50% wngnani kok tongmani, ah jaga 30% koi wngya kho. Boni bagwi saka dakti dakti khlaiwi chwng demand khainai, chini demand ni mutabek rega ni kam khaina wngthung, kam rwna wngthung, ebong rega je mojuri, jega rega khainani je rang rok abo jeno sothik somoyo sothik babe rwjakna wngthung, abo jeno chwngno amtwi rega rang rwthani hoirani ta khaijak thung. Obo wngkha chini dabi. Tarpore tabuk chwng nukha 2011 salo social survey khlaiwi je nok sokbai baikha. Maximum village o 200, 300 ba 250 ba 150 khe phaijak. Kintu ah jaga tamo nukjakha je guideline ni bumung riwi kwbangma chini borokni nok mannani kok tongmani manya bo khaijagwi tongo. Oro politically borok oro chwngno jekhane chini manthai, chini bumung tongmani yagulo phano, chini bishesh khe Tipra Motha khainai rokni bumungno bad rwui political phaida nana bagwi borok chesta khai tongo, chwng sakamo. O nok je phaimani mo, abo sothik todonto khlaiwi jara upojukto poribar borokno rinani wngthung. Ar jodi riya hwnkhe, chwng kintu oboni bagwi chwng teibo andolon kotor khlainai, hoito o andolon gonotontroni baire phano thangmano. Electrical ni kok to tai sailab kwrwikha, Tiprasa amchaio nokha somoi watwi kisa wakaino sara dinni bagwi current phaiya, sapta kaisa bagwi phaiya. Tamo? Tini oro kwrwi electrical department tongkha khe, power department tongkha, onek kok kaham sai malai khamu. Chwng onek somoyo chwng lineman no maya, khalasi rok no maya, telephone khai khe switch off khai tongo SDO rok, DGM rok. Mane chini kami amchaio chwng je ani oro water supply tongo, mini deep tubewell tongo, thik moto oro twi chwng manya. Boni bagwi chwng saka tabuk mo tungmani jorao, rug wngwi tongmani jorao, COVID-19 corona virus ni jorao, ruga rugi kamio jotto nogono kulum, ah jaga current jodi kwrwi wng tongkha khe chwng bwswk kosto man. Aboni bagwi chwng BDO saheb no saka, dakti dakti khlaiwi mo current department no bo kintu borok pungkoma khainai, wngya khai chwng protekti elakani current office no chwng kintu tala rinai. Sorkar bai chwng songram khainai, ma rinai. Pohor mura o 24 ghonta tongwi, ano oro 1 ghonta, 2 ghonta tongya, abo bai man. Khowai o jodi 24 ghonta o 1 minute phano jodi load shedding ya, ano sara bosor bai khe yani pahar oncholo kami amchaio khe abo boroni phaikha abo mono hono bonchona, mono hono chwngno thokokmani. Abo hai kheno agriculture taklai watwi kom, maima bollaiya, hahakar, hahakar chini kami amchaini joto twisa tongmani, a jaga o mini sluice gate rikhai, sluice gate rikha hwnkhe tabuk je FFC, 15 Finance Commission o je rang tongmani, je rang phaimani state government yago, o rang block o rohorjakha, SDM o rohorjakha, a rang baino chwng 15 Finance Commission baino mini sluice gate khlaiwi a jaga chwng pump bai phano twi ri mankhamu. Hwnkhe o pump samni yago, agriculture ni yago, power tiller samni yago, agriculture ni yago, agriculture o je somosto scheme phaimani abo maximum somoyono chwng tamo nukjakha, kuai chara phandi, narikra chara phandi, amrapali phandi, nini o thaichuk chara phandi, abo BAC chairman bektigoto bhabe bo bini power no phunugwi tongo. ADC elakani power ADC no marnai, chini kok khai se. ADC ni elakani je department je phaimani abo marnai. Aboni loge loge chwng saka, omo hai khe chwngno marnai. Aboni pore chwngno tamjorkha twi kaham. Aro submersible se bo rimano, deep tubewell bo rimano, mini deep tubewell rimano. Hwnkhe amo twi khe pahar oncholo oro je aswk Bormura kinar kinar, hathai kotor kinar kinar, kami amchaio twi manwngya kwbangma wng tongo, twi kwrwi. Tak phano chwng o twisani twino naharwi twi nwngma tongo. Abono twi chwng saka dakti dakti khe je parao twi manwngya bono marnai. Wngya khe gari bai phano nwng borokno protek mase mase daily borokno twi twlangwi, supply ni twi twlangwi borokno twi marnai. Abo waisa thangwi 2 din 3 din por por thangkha khe wnglak. Abono bo chwng saka, abo kunu mote wnglak. Ta oro pension ni bepar, pension Bamfront sorkar paimani pore, taibo Ram sorkar phaiyokha, BJP, IPFT sorkar, prai 49,000 moto borok cancel khai rikha. Jara birodhi khainai boni pension bondo khai rikha. Bondo khai rima pore chini birodhi rok chwng chirikhokha. A loge Tipra Motha ADC o hapang phai pore teibo chwng kora khai chirikhokha. Aboni pore teisa twlangjakha. Kintu twlangjak phano political karone oro o je CDPO ni je office, office ni file no oroni BAC chairman nanai, boni borok simi se rio. Boni borok simi se rio. Nini tabuk ni food, PG priority group, central ni priority group, duita kaka mairungni, a phaiba poino abo twi porjonto kwrwi rok bai. Ei joron BAC chairman rajniti thwng tongo. Bahai khe sombhob abo, a bahai khe kwrwi khe kwrwi. Kwrwi rok twi bahai khe rajniti thwngman. Chwng abo chwng bahai khe sojjo wngnai. Boni bagwino chwng sako, tabuk teibo dorkhasto twlang tongo, kintu bo chwngno aming khi phobtwi phobwi public no bo saya, oro bo saya. O FFC ni rang, 15 Finance Commission rang, BDO ni yago tongna kok, tangwi ngoni yago tongnai, BAC chairman yago to bosabo, bo DM da, DM da bo oro tongwi khogwi nai, nini o ARD ni bo bono, forest ni bo bono, koidin tongnai bo, public jokhon khub wng thangano, aphuru kintu ang obono onurodh khainai tini nongni media ni bisingtwi Prashanto Babu, oro jehetu chairman, ang bono sanai equality, mo joto nini borok. Nono no o borok rok bujio. Hoito nini dol tini khomota phailiya ADC o, kintu poroborti somoyo o borok nwng kam nangnai bile vote ni bagwi, bono twi se nwng rajniti thwngnai. O rajniti sob somoi to tiki glak tonglak. Boni bagwi chwng bono onurodh khainai, amtwi tang thung. Abo hai pension ni hai no, tarpore chini village committee ni je function, oro to controversial khai tongkha rajyo rajniti o. Tam khai tongkha borok. Itsa khlai se chwngno power se riya. Ari, aswk bosor ADC ni joto khomota ADC ni yago. Oroni wa kongsa twlangna bo ADC ni power ma tongo. Oroni kaisa gudal twlangna bo, gudal bangna bo ADC ni. Tao khe chini resolution se borok kam nangliya pho. Village secretary, village secretary means tamba? Village secretary means no bo ADC ni khoroksa protinidhi se. Bono se twiwi soitani khlaiwi, o aborok bo kisu kisu village secretary rok tongo, jotto block o chwng nukha, borok agini a borok rok bai rajniti thwngna bagwi nini o box culvert phan di, it soling ni phan di, bibhinno nok ni phan di, kisa misa tu pais kamai khaina bagwi bo borok amtwi khe chwngno rajniti thwng tongo. Abo bondo khe ma khainai. Jodi chini village secretary rok onurudh khainai, RPM rok no onurudh khainai, abo hai khe jodi borok jodi khaiya kai, ADC elakani joto khomota ADC ni yago no tongna nangnai, BSC chini BC, orthat village committee ni yago no ma tongnai, abo wngkha chini demand. Hwnkhe sir no BDO bai malaima pore BDO no tamo kok kwchar rohoga? BDO khub chwng bai politely khub kaham no saka. Chini oro to chini joto leader rok to bo bai khub kaham khe porichito, chwng oro phainai rok. Hingkhe bo tao joto department wise chithi swinai. Sidi simani yagulo phano chwng jodi no chwng nainai 1 mas boro jur, 1 mas ni pore phano kuno karjokori jodi wngya hwnkhe chwng kintu chini choba kintu kotor wngnai. Aphuru hwnkhe sorkar bono besamal wng thanai hai se. Chwng gherao khainai, gherao khainai BDO no, gherao khainai chairman no, gherao khainai bibhinno office, karon obo chini manthai, chini right, mo chini odhikar. Chini odhikar no chwng kuno mote phano aswk heleng sa sakha chwng yakarnai rikla. Obono chini asol kok, chwng BDO no sakha, BDO bo chini mo dabi no juktigota, kuno phano o jukti dabi kwrwi. Obo public ni demand, obo ani byaktigoto ni demand ya, Suyal Debbarma ni demand ya, tini oro president ni demand ya, tini oro Bikash ba chini leader ni demand ya, demand ka o sara ta 17 ta village committee ni nini kwchak kuphur kormo tongnai rok joto ni demand, lama khe joto ni bagwi no. Bo bai bo bosini hai.